Pamiarsa, ngangganin Pangdam 9 Udayana, Danrindam 9 Udayana, Kolonel Infanteri Wirawan Eko Prasetyo, mungkah pendidikan pertama Tamtama TNI Angkatan Darat gelombang 2 tahun anggaran 2023 ring Sekolah Calon Tamtama Rindam 9 Udayana, rahina Buda galah semeng. Kauningin wénten 82 prajurit sané kaaptiang sida embas dados prajurit sané membanggakan tur sutindih ring negara, bangsa miwah krama. Upacara pamungkah pendidikan pertama Tamtama TNI Angkatan Darat gelombang 1 warsa 2023 kamargiang ring lapangan Candradimuka Secata Rindam 9 Udayana, Singaraja. Ngangganin Pangdam 9 Udayana, Danrindam 9 Udayana, Kolonel Infanteri Wirawan Eko Prasetyo pinaka komandan upacara sapisanan mungkah pendidikan pertama Tamtama TNI Angkatan Darat gelombang 1 tahun anggaran 2023 puniki. Kolonel Infanteri Wirawan Eko Prasetyo ngwedarang, ring pendidikan gelombang kedua tahun anggaran warsané mangkin kamiletin olih 82 diri sisya. Dasan diri inucap sampun maseleksi sadurung kajantenang lolos ngamiletin pendidikan Tamtama Rindam 9. Para sisya punika kaaptiang salami nglaksanayang pendidikan nénten ngarepin piambeng, mangda pinaka tetujon pendidikan sida kapanggih. Pendidikan sané kamargiang puniki dados dasar-dasar kaprajuritan nguah status para sisya saking sipil ka militer. Santukan galahé mangkin, para prajurit sisya puniki pacang molihang pendidikan dasar kaprajuritan antuk ngwetuang pola pikir prajurit TNI Angkatan Darat. Pembukaan pendidikan pertama Tamtama merupakan program TNI Angkatan Darat gelombang kedua tahun anggaran 2023. Siswanya sesuai dengan perintah terakhir dan sesuai keputusan dari pimpinan Angkatan Darat berjumlah 82 orang. Jadi ini mereka-mereka 82 orang ini adalah personil yang ingin masuk tentara sudah melalui tahap-tahapan seleksi, mulai dari tahap-tahapan seleksi jasmaninya, administrasinya, kemudian psikologinya, sampai dengan kegiatan jasmaninya, itu diseleksi semuanya. Kemudian yang 82 orang inilah yang memenuhi syarat untuk masuk dididik di Dikmata Secata Rindam 9 Udayana ini. Asapunika taler, para sisya kauduhang sida nguratiang tur ngresepang samian daging ajah-ajahan, inggian ring kegiatan fisik wiadin ring utsaha pawentukan mental miwah latihan taktik utawi teknik dasar kaprajuritan. Acara punika taler karauhin olih pejabat tinggi ring wewidangan Rindam 9 Udayana miwah Forkopimda Kabupaten Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.